Mundur Wir, cantik-cantik, ganteng-ganteng, kok jadi bandar narkoba? Mundur Wir, mau bahagia, jangan pakai narkoba. Tabrak masuk rapper kampung. Mundur Wir, udah kaya, malah masuk penjara. Mundur Wir, nge-fly, overdosis, mati. Mundur Wir, biar penghasilan sedikit, yang penting halal. Mundur Wir, daripada dekati narkoba, mending dekati aku. Wir, amal ibadah harus dibanyakin, dosa jangan